Makaj mobitel. Kako ćeš reći bok svima? Bok svima. Bok svima! Ja sam Ema. I ja sam Patricija i dobrodošli na naš kanal. Za danas vam snimamo favorice. Uglavnom stvari koje smo voljele, ali tokom cijele ove godine, znači ne samo jednog mjeseca ili nekog perioda, uglavnom cijele godine ono što smo voljele i neke od naših najdražih proizvoda. To jest reći ćemo vam možda još neku najdražu muziku ili film, seriju, aplikacije i uglavnom to. Da, ovo će... Da, ovo je naš zadnji video ove godine, 2016. i... Da, krenimo s videom! Počinjemo sa šminkom. Moj proizvod prvi najdraži je definitivno Kylie Lip Kit koji sam kupila na ljeto i stvarno ga često koristim i stvarno mi je super, tako da to. Da idem dalje sa svojima ili... Ne, mogu ja. Moj proizvod je definitivno ovaj L'Orealov puder, to jest ne koristim ga već baš onak dugo, jedno par mjeseci, ali je predobar i onak je full coverage i mat i stvarno ga volim. Sljedeće je za popunjavanje obrva od Catrice i izgleda ovako. Ima kao za svjetlije obrve i tamnije obrve, a koristim ovaj za tamnije. I super mi je to što ima tu i malu četkicu koja mi je stvarno super, užasno sam se iznenadila jer nisam mislila da će biti dobra, ali mi je odlična za poput. Pincetu malu. Da, i malu pincetu koja baš nije dobra, niti koristim, ali ono slatko. Moj sljedeći favorit od šminke je naravno Mary, to je... Sada si ja htjela ovo sad. Znala sam da ćeš ti to pokazati. Uglavnom ova paletica, to jest koristim samo Mary i ovo tu malo. Ali da, uglavnom Mary i najbolji highlighter. Definitivno. Definitivno jako je dobar. Predobar. Moje sljedeće najdraže što se šminke tiče je ova tu četkica koja mi užasno pomaže kad stavljam puder u kamenu i to ispod očiju. Baš mi one velike, teško mi je s njima baš lijepo staviti, uvijek mi uđe puder u kamenu u oči. So mi je super i užasno je precizna, tako da mi je puno pomogla. Ja si još nešto od The Balma je i ova Nude Tude paleta, ili Nude Tude je. Uglavnom, da, stvarno je dobra i strgala se staklene veze. Uglavnom, ne znam, prepora su mi na primjer imena, kužiš. Onak ima puno tih boja, ima na primjer roskastih, ima onak tamnih, crna na primjer, smečkastih i stvarno lijepe su jako boje. Jako sam voljela. Moja najdraža maskara u 2016. je Waterproof Better Than Saints od Too Faced-a koju ali ne, stvarno je predobra i ne da se skinu, to ja skidam sat vremena. Pa da, ali s onim za vodotvornu šminku skidam i nikak, ali užasno dugo i onak... A sad kad si nisi kupila onu rozu? Ja sam čula da je roza bolja. Da, dakle nije bilo roza. Ja znam ja rozu, ali... Odlično, znači uvijem si trepavice i stavim nju i cijeli dan su mi trepavice uvijene, tako da odlično držim. Zadnje od mene su ove Real Technique-ove četkice koje sam stvarno voljela ove godine. To jest ovu imam od prošle, ja mislim, ali ove tu uglavnom imam cijeli set ovih ljubičastih, samo sam sad ove dvije uzela. Ali su mi stvarno predobre, onak u setu dobijete doslovno sve što vam treba za oči, onak sve vrste četkica. I predobre su mi ove dvije, pogotovo ove najviše koristim, stvarno su mi kvalitetne četkice. Zadnji proizvod što se šminke tiče je ovaj Freedom Cosmetics Pro Studio Fixator koji je stvarno odličan i baš kad si našpricam na facu, užasno mi onak sve ne izgleda da setira i ne izgleda mi faca onak ko da imam puno pudera na sebi, nego baš onak lijepo sve. Ne znam u koju kategoriju bi ovo svrstala, ali uglavnom ovaj planer, to je ispod iz torbe. Uglavnom, ovaj planer od mašnice, personaliziran je, to jest možete na njega bilo što napisati, ja sam napisala Carpe Diem. I stvarno je onak predobar, to jest unutra imate, to je zapravo
ocjene, uglavnom prvom, drugom polugodištu, jednak sve doslovno za svaki tjedan imate isplanirano svaki dan zadaća, ostale obaveze, ispite i sve onako pre dobar je. I stvarno mi je pomogao ovo prvo polugodište, onak sve uvijek u njega pišem i ono što zaboravim uvijek unaprijed napišem i stvarno pomaže. Moj sljedeći proizvod koji se tiče skincare-a, možemo i Patricija i ja reći da... Ja sam ti rekla za to. Da, i koristimo ga stvarno cijelu godinu, non stop. Cijelo ljeto smo ga koristile i stvarno ja sam oduševljena, to je Garnier Pure Active 3 u 1, znači i maska, i za skidanje šminke, i peeling i za čišćenje. Uglavnom peeling vam je takva kao smjes, ajmo reći. I sve, znači doslovno sve skine, stvarno sve. Predobar je. I ako ga malo duže ostavite na licu je ko maska. I stvarno je jako dobro čisti. Odličan je, da. Jako dugo ga koristila. I koliko dugo traje? Ja sam ga imala godinu dana, sam sinovi kupila. Godinu dana, svaki dan ga koristim. Svaki dan, ja se svaki dan šminkam. I ono... Sljedeći moj proizvod je ovaj parfem, to jest nije nikako marka ni ništa, nego sam ga kupila u Francuskoj u tvornici parfema. Bili naši ljete 2016. Baš mi podsjeća na Jel da, zato što sam se svaki... Emma ima takav sličan isperška. Onak je, skroz je proljetni miris, ljetni, voćni onak. Malo slatki, baš ali onak nije preslatki i nije prejaki i doslovno tako me podsjeća na ljeto. Moja sljedeća stvar koju nosim svaki dan i odličan je i dobila sam za krizme moj sat. I stvarno, ne znam, nikad nisam mislila da ću moći tak sat nosit, ne znam, nisam mislila da je to baš za mene, ali stvarno svaki dan ga nosim i baš mi je onak lijepo. I uglavnom, predivan je, jako mi se sviđa i definitivno ga svaki dan nosim. Još nakita ove godine su hit bili čokeri. Najdraži. Predivan je taj. Da. Ovaj kao čipkani iz Brandy Melvilla, ali... Onda imamo jedan općen crni. Imamo ovaj kao... Ovaj, ja obožavam. Ova špagica. To je uglavnom špagica, ima ovak malo srebrno, to ste vjerovatno vidjeli da već nosimo, koja se zamota oko vrata. Imam i ovaj kao deblji. I ovaj, na primjer, sa malim iluminati. Uglavnom, hoćemo neke pjesme? Meni je jedna od najdražih pjesma. Ovo ljeto bilo definitivno Cold Water. To se možemo složit. Perfect Strangers, to smo već rekla. Da, Perfect Stranger. 5 ćemo imam ih reći. Rockabye mi je dobro. Od The Clean Bandit. Od Clean Bandit mi je i Ona Tears dobro. Isuse Bože, da. Da. To baš je to cijelo ljeto, te Tears sam slušala non stop, I Treat You Better. Imamo toliko pjesma koje smo slušali ove godine, pogotovo po ljetu. I ima šta još ja imam. Šta mi je još bilo dobro? Bilo mi je jako dobro In the Name of Love. I... Da, uglavnom Cold Water, Treat You Better i od Clean Bandit. Da, to je fakat bilo hit ove godine. Da. Let Me Love You. Da, te se od Justina. Društvena mreža prvo najdraža. Društvena mreža definitivno Snapchat, iako mi sad više nije i ne stavljam baš na njega, više ne stavljam baš toliko puno na njega, ali je fakat on bio hit ove godine. Znači ja sam bila opsjednuta Snapchatom ovo ljeto. Ja Snapchat i niš drugo mi nije bilo potrebno, samo Snapchat. I samo sam ga refreshala i sve. I sve, sad iskreno ga uopće više ne koristim, ne znam kad sam zadnji put ušla u njega, danas samo zbog filtera, ali pogledat story ili nešto, ne uopće, jer je sad došao Instagram story na kojem sam se skroz navikla i svi ga koriste, tako da je meni super. Samo da dođu možeš neki filteri, onak da te proljepšaju. Ali, da, uglavnom Instagram isto mi je sad predobar, sad sam stalno na Instagramu. Da. To sam sad Unum! Još jedna aplikacija koja mi je pomogla stvarno ove godine Unum. Da. Je Unum, to jest šta možete na toj aplikaciji,
onak, ako imate slike koje želite staviti na Instagram, a želite vidjeti onak kako lijepo izgledaju zajedno ili, ma ne znam, uglavnom. Da, uglavnom ovako mi izgleda i poreda vam lijepo slike tako da možete vidjeti kako vam izgleda. I možete odmah napisati i opis. Da, i onda vam on automatski kopira ga. I još, da, ima kao, ima na primjer kao koja vam je to, da, statistiku i to sve. I to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, naravno dajte mu veliki like. Pretplatite se na kanal i za više nas i naših videa. Ovo je naš zadnji video ove godine. Hvala vam za sve ove godine i nadam se da će sljedeća godina biti još bolja i ljepša i mi ćemo se još više truditi. Da će nas biti još više. I sretna nova godina, nova godina. I da, to je to. Vidimo se sljedeće godine. Da, u sljedećem videu za koliko tjedan dana. Da, sljedeće godine. Hajde. Da. Bak!